Je m'arrêtai ensuite à la descente du Verbe sur la terre. J'étais prise de pitié en le voyant seul. Mon doux Jésus, avec une inexprimable tendresse, me surprit et me dit: Ma très chère fille, tu te trompes. La solitude vient de l'ingratitude humaine. Mais pour ce qui est du divin, nos œuvres m'accompagnaient et ne me laissaient jamais seule. Tu dois également savoir que le Père et le Saint-Esprit sont descendus avec moi. Alors que je demeurais avec eux dans le ciel, ils sont descendus avec moi sur la terre. Nous sommes inséparables. Nous ne pourrions pas nous séparer, même si nous le voulions. Nous pouvons tout au plus nous bilocaliser. Et tandis que nous avons notre trône dans le ciel, nous formons notre trône sur la terre. Mais sans jamais nous séparer. Le Verbe, la parole, peut bien prendre la partie opérative, mais le Père et le Saint-Esprit participent toujours. De plus, lorsque je suis descendu du ciel. Dans l'acte de ma descente du ciel, tous firent partie de mon cortège pour me rendre les honneurs qui me m'étaient dus. Le ciel m'accompagnait avec toutes ses étoiles pour honorer mon immutabilité et de mon amour qui ne finit jamais. Le soleil m'accompagnait pour me rendre les honneurs de ma lumière éternelle. Oh! Combien il me glorifia par la multiplicité de ses effets. Je peux dire qu'il me faisait un berceau de sa lumière. Et avec sa chaleur, il me disait dans un langage muet: Vous êtes la lumière, et je vous honore, je vous adore et je vous aime de la lumière même dont vous m'avez créé. Tous m'entouraient, le vent, la mer, le petit oiseau, tous et toutes choses pour me donner l'amour et la gloire avec lesquels je les avais créés. Certains exaltaient mon empire, mon immensité, d'autres mes joies infinies. Les choses créées me faisaient la fête. Et si je pleurais, elles pleuraient également parce que ma volonté qui résidait en elles les informait de ce que je faisais. Et, oh! Comme elles se sentaient honorées de faire ce que faisait leur Créateur. Et j'avais la compagnie des anges qui ne me laissaient jamais seule. Et comme tous les temps m'appartiennent, j'avais la compagnie de tous ceux qui allaient vivre dans mon vouloir. Ma volonté les portait dans ses bras. Je les sentais palpiter dans mon cœur, dans mon sang et dans mes pas. Et me sentant investi par eux tout, aimé par ma volonté. Je me sentais payé de retour pour ma descente du ciel sur la terre. Tel était mon premier dessein. Remettre de l'ordre dans le royaume de ma volonté au milieu de mes enfants. Je n'aurais jamais créé le monde si je ne devais pas avoir les enfants. Qui me ressemblent et qui vivent de ma volonté. Ma volonté se serait trouvée dans la condition d'une pauvre mère stérile. Qui n'a pas le pouvoir de générer et qui ne peut se former une famille. Ma volonté a le pouvoir de générer et de se former sa longue génération, de former sa famille divine. Après quoi je continuais à penser à la descente du Verbe divin, la parole, et je me disais, comment Jésus peut-il naître dans nos âmes? Et le cher petit bébé ajouta: Ma fille, me faire naître est la chose la plus facile qui soit. De plus, nous ne savons pas faire des choses difficiles. Notre puissance rend tout facile. Pourvu que la créature vive dans notre vouloir, tout est fait. Lorsque la créature veut vivre dans notre vouloir, elle forme déjà la demeure pour ton petit Jésus. Dès le moment où elle veut commencer à faire ses actes, elle me conçoit. Lorsqu'elle aime dans mon vouloir, elle me revêt de lumière et elle me réchauffe de toutes les froideurs des créatures. Chaque fois qu'elle me donne sa volonté et prend la mienne, je m'amuse comme avec un jouet et je chante victoire pour avoir gagné le vouloir humain. Je me sens comme un petit roi victorieux. Vois-tu, ma fille, combien cela est facile pour ton petit Jésus. Parce que lorsque nous trouvons notre volonté dans la créature, nous pouvons tout faire. Notre volonté nous administre. Tout ce qui est nécessaire et tout ce que nous voulons pour former notre vie et nos plus belles œuvres. Mais lorsque notre volonté est absente, nous sommes bloqués. Chez certaines, c'est l'amour qui manque. Chez d'autres, la sainteté. Chez d'autres, la puissance. Et en d'autres encore, la pureté et tout ce qui est nécessaire. Pour faire renaître notre vie et
Par conséquent, tout dépend des créatures. De notre côté, nous nous mettons nous-mêmes à sa disposition. De plus, dans ma naissance, ma divine maman m'a préparé une belle surprise. Avec ses actes, avec son amour, avec la vie de ma volonté qu'elle possédait, elle a formé mon paradis sur terre. Elle n'a fait que tresser toute la création avec son amour, déployant des mers de beauté pour me faire voir nos divines beautés et sa propre beauté qui brillait en chacune d'elles. Comme il était beau de trouver ma maman dans toute la création, où je pouvais jouir de sa beauté et de la beauté de ses actes. Elle déployait ses mers d'amour pour me montrer qu'elle m'aimait en toutes choses. Je trouvais en elle mon paradis d'amour. J'étais heureux et joyeux dans les mers d'amour de ma maman. Dans mon vouloir, elle formait la plus belle musique, les plus délicieux concerts, de sorte que la musique de la patrie céleste ne manquait pas à son petit Jésus. Ma maman pensait à tout, afin que rien ne me manque des joies du paradis que je quittais. En me penchant sur son cœur, j'éprouvais des harmonies et des satisfactions telles que j'en étais ravie. Ma chère maman, en vivant dans mon vouloir, a pris le paradis dans son sein et l'a fait goûter à son fils. Tous ses actes ne servaient chou à me rendre heureux et à redoubler mon paradis sur la terre. Ma fille, tu ne connais pas encore une autre surprise. Celle qui vit dans mon vouloir est inséparable de moi. Chaque fois que je renais, elle renaît de nouveau avec moi. De sorte que je ne suis jamais seule. Je la fais renaître avec moi à la vie divine. Elle renaît à un amour nouveau, à une sainteté nouvelle, à une beauté nouvelle. Elle renaît dans les connaissances de son Créateur. Et elle renaît dans tous nos actes. Et même dans chaque acte qu'elle accomplit, elle m'appelle. Pour renaître et pour former un nouveau paradis pour son Jésus. Et je la fais renaître avec moi pour la rendre heureuse. Rendre heureuse celle qui vit avec moi est une de mes plus grandes joies. Aussi, sois attentive à vivre dans mon vouloir. Si tu veux me rendre heureux, si tu veux que je trouve dans tes actes mon paradis sur la terre, et je penserai à te faire goûter les océans de mes joies et de mes bonheurs. Nous nous rendrons heureux l'un et l'autre. Bien que mon pauvre esprit vive un cauchemar de terribles douleurs et j'ai l'impression de mourir, je fais ce que je peux pour suivre les actes du vouloir suprême, mais avec difficulté. Je me tourne vers le vouloir suprême pour y trouver refuge et des forces dans l'état où je me trouve. Mon bien-aimé Jésus s'est pris de compassion et avec tendresse, il me dit: Fille de ma volonté, courage. Ne te laisse pas aller. Le découragement fait perdre des forces. Tu te sens loin de moi qui vis en toi et t'aime tant. Tu dois savoir que lorsque la créature entre dans notre vouloir, pour y déposer sa volonté et pour prendre la nôtre, notre écho divin commence dans la créature. Et en entendant notre écho, nous disons: Qui a tant de vertu au point de produire l'écho de son amour, de son souffle et de son battement de cœur dans notre être suprême. Ah! C'est une créature qui a reconnu notre volonté et qui entre pour vivre en elle. Qu'elle soit la bienvenue. Nous, en échange, nous ferons sentir notre écho dans la créature de telle sorte que nous respirerons d'un même souffle. Nous aimerons d'un même amour. Nous aurons le même battement de cœur, et nous sentirons que la créature vit en nous. Nous ne nous sentirons jamais seuls. Et la créature sentira que nous vivons en elle. Elle aura la compagnie de son Créateur qui ne la laissera jamais seule. Tu dois savoir que chaque acte accompli dans notre vouloir ne finit jamais. Il est continuellement répété. Comme ma volonté se trouve partout, cet acte se trouve répété au ciel, dans les choses créées, en toutes choses. Par conséquent, un acte dans notre volonté surpasse tout, remplit le ciel et la terre, et nous donne tant d'amour et de gloire, que toutes les autres œuvres sont comme des petites gouttes en comparaison à la mer, parce que c'est nous-mêmes qui nous glorifions et qui nous aimons nous-mêmes dans la créature qui se recouvre de son Créateur et opère avec lui.
quelle que soit la beauté des choses que la créature peut faire en dehors de notre vouloir. Elles ne peuvent jamais nous plaire, parce qu'elles ne nous donnent pas ce qui est à nous. Elles ne peuvent pas se diffuser partout. En plus, un tel amour est si petit qu'il recouvre à peine l'acte que la créature accomplit, si déjà il puisse le faire. Tu dois savoir que nous aimons énormément la créature. Cependant nous ne pouvons pas tolérer qu'elle soit parmi nous. Indécente, sale, sans beauté, dénudée ou couverte de haillons misérables. Il ne serait pas digne de notre suprême majesté d'avoir des enfants qui ne nous ressemblent pas, qui ne sont pas bien habillés, qui ne sont pas revêtus des vêtements royaux de notre fiat. Ce serait comme un roi qui laisse ses soldats et ses sujétés mal vêtus, couverts de saleté, au point de rendre leur apparence répugnante, certains étant aveugles, d'autres boiteux ou difformes. Ne serait-ce pas un déshonneur pour ce roi d'être entouré d'une armée de misérables qui inspirent la pitié? Ne devrait-on pas condamner ce roi qui ne veille pas à se former une armée digne de lui? Ne devrait-on pas être en admiration, non seulement à la vue de la majesté de ce roi, mais également de sa belle armée bien ordonnée, de l'élégance des soldats, de ses sujets, des habits qu'elle porte? Ne serait-ce pas un honneur pour ce roi d'être entouré par des ministres et une armée qui font plaisir à regarder? Notre invincible amour, avec une infinie sagesse, désireux de traiter avec chaque créature individuellement, a disposé de donner ma volonté à la créature, afin que ma volonté puisse l'embellir de sa lumière, l'habiller de son amour, et la sanctifier de sa sainteté. Vois-tu ainsi combien il est nécessaire que notre volonté règne dans la créature, parce que ma volonté seule a le pouvoir de purifier la créature et de l'embellir, afin de former notre divine armée. Et nous serons alors honorés de vivre avec eux et en eux. Ils seront nos enfants qui seront autour de nous, habillés de nos vêtements royaux et embellis à notre ressemblance. C'est pourquoi notre volonté commence par purifier, sanctifier et embellir. Ensuite, elle les admet dans notre vouloir pour les faire vivre avec nous. De plus, lorsque la créature entre dans notre vouloir, notre amour est si grand que notre être divin fait tomber sur elle une pluie d'amour. La voyant tellement aimée, tous les anges et les saints accourent pour l'entourer et l'aimer. La création elle-même exulte de joie en voyant notre volonté triomphante dans cette créature. Tout la comble d'amour et, oh comme il est beau de voir cette créature que tous aiment. Et la créature se sent si reconnaissante d'être aimée par tout qu'elle aime tout le monde en retour. Après quoi je continuai ma ronde dans le divin vouloir, j'arrivai à la naissance du petit Jésus, qui tremblait de froid, pleurait et sanglotait amèrement. Les yeux gonflés par les larmes, il me regarda et demanda mon aide. Et entre ses sanglots et ses gémissements, il me dit: brave fille, le manque d'amour de la créature me fait pleurer amèrement. Lorsque je vois que je ne suis pas aimée, je me sens blessée. Cela me cause tant de peine que je sanglote. Mon amour court et poursuit chaque créature. Je la cache et remplace sa vie avec ma vie d'amour. Mais ces ingrates créatures ne me disent même pas un seul « je t'aime ». Comment pourrais-je ne pas pleurer? Aussi, aime-moi, si tu veux calmer mes pleurs. Écoute, ma fille, et fais bien attention. Je veux te dire une grande surprise de notre amour. Il faut que rien ne t'échappe. Je veux te faire connaître l'étendue de la maternité de ma céleste mère. Ce qu'elle a fait, combien cela lui a coûté, et ce qu'elle fait encore. Tu dois savoir que la grande reine n'était pas seulement ma mère. En me concevant, en me mettant au monde, en me nourrissant de son lait, en prenant soin de moi de toutes les manières possibles durant mon enfance. Cela ne suffisait pas à son amour maternel ni à mon amour comme son fils. Son amour maternel courait dans mon esprit. Si des pensées m'affligeaient, elle étendait sa maternité dans chacune de mes pensées. Elle les cachait dans son amour et les embrassait.
Je sentais alors mon esprit caché sous son aile maternelle qui ne me laissait jamais seule. Chacune de mes pensées avait ma mère, qui m'aimait et me donnait tous ses soins maternels. Sa maternité s'étendait en chacun de mes soufflets et de mes battements de cœur. Et si mon souffle ou mon battement de cœur suffoquait d'amour et de peine, elle accourait avec sa maternité. Pour ne pas me laisser suffoquer d'amour et pour mettre un baume sur mon cœur transpercé. Si je regardais, si je parlais, si je travaillais, si je marchais, elle accourait pour recevoir mes regards, mes paroles, mes œuvres et mes pas dans son amour maternel. Elle les couvrait de son amour maternel, les cachait dans son cœur et me dorlotait. Je sentais son amour maternel jusque dans la nourriture qu'elle me préparait. Je goûtais, en la mangeant, sa maternité qui m'aimait. Et que dire de l'expression de sa maternité dans mes souffrances ? Il n'y avait pas de souffrance ni de goutte de sang que je versais où je ne sentais ma chère mère. Après m'avoir dorlotée, elle a pris mes souffrances et mon sang et les a cachées dans son cœur maternel pour les aimer et continuer sa maternité. Qui pourrait dire combien elle m'aimait et combien je l'aimais ? Mon amour était si grand qu'il m'était impossible de ne pas sentir en moi sa maternité dans tout ce que je faisais. Je peux dire qu'elle courait pour ne jamais me laisser seule, même dans ma respiration. Et je l'appelais. Sa maternité était pour moi un besoin, un soulagement, un soutien pour ma vie ici-bas. Écoute, ma fille, une autre surprise d'amour de ton Jésus et de ta céleste mère. En tout ce que nous avons fait, l'amour n'a jamais connu d'obstacle entre nous. L'amour de l'un coulait dans l'amour de l'autre pour ne former qu'une seule vie. Mais en voulant faire la même chose avec les créatures, combien nous trouvons d'obstacles, de refus et d'ingratitude. Mais mon amour n'arrête jamais. Tu dois savoir que lorsque mon inséparable mère étendait sa maternité, à l'intérieur et à l'extérieur de mon humanité, je la constituais et la confirmais ainsi mère. De chaque pensée, de chaque souffle, de chaque battement de cœur, de chaque parole de toutes les créatures, j'étendais sa maternité, dans leurs œuvres, dans leurs pas et dans toutes leurs souffrances. Sa maternité court partout. Dans les dangers de tomber dans le péché, elle court et couvre les créatures de sa maternité pour les protéger de la chute. Si elles tombent, elle leur laisse sa maternité pour les défendre et les aider à se relever. Sa maternité court et s'étend sur les âmes qui veulent être bonnes et saintes, comme si elle trouvait en elles son Jésus. Elle devient mère de leur intelligence, elle guide leurs paroles. Elle couvre les créatures et les cache dans son amour maternel afin d'élever beaucoup d'autres Jésus. Sa maternité se montre sur le lit des mourants. En se servant des droits de son autorité de mère que je lui ai donnés. Elle me dit avec un accent si tendre que je suis incapable de rien lui refuser. Mon fils, je suis mère et ce sont mes enfants. Je dois les mettre en sûreté. Si tu ne m'accordes pas cela, ma maternité sera compromise. En disant cela, elle les couvre de son amour et elle les cache dans sa maternité pour les sauver. Mon amour était si grand que je lui ai dit, ma mère, je veux que tu sois la mère de tous, et je veux que tu fasses pour toutes les créatures ce que tu as fait pour moi. Étends ta maternité sur tous leurs actes de telle sorte que je les verrai toutes couvertes et cachées dans ton amour maternel. Ma mère accepta et demeura confirmée. Non seulement comme mère de toutes les créatures, mais aussi comme celle qui couvrira chacun de leurs actes de son amour maternel. C'est une des plus grandes grâces que j'ai accordées à toutes les générations humaines. Mais combien de souffrances ma mère ne reçoit-elle pas? Les créatures vont jusqu'à nier sa maternité et refuser de la reconnaître comme mère. C'est pourquoi le ciel tout entier prie et attend avec impatience que la divine volonté soit connue et qu'elle règne. C'est alors que la grande reine fera aux enfants de mon vouloir ce qu'elle a fait à son Jésus. Sa maternité prendra vie dans ses enfants. Je donnerai ma place dans son cœur maternel. À tous ceux qui vivront dans mon vouloir.
Elle les élèvera pour moi, elle guidera leurs pas et elle les cachera dans sa maternité et sa sainteté. Son amour maternel et sa sainteté s'imprimeront dans tous leurs actes. Ils seront ces vrais enfants qui seront comme moi en toutes choses. Et, oh, comme je voudrais que chacun sache que tous ceux qui veulent vivre dans mon vouloir ont une reine et une mère puissante, qui leur donnera tout ce qui leur manquait, qui les élèvera dans son sein maternel. En tout ce qu'ils feront, elle sera avec eux pour modeler leurs actes sur les siens. Si bien qu'ils seront connus comme des enfants qui ont été élevés et éduqués par la maternité aimante de ma maman. Ce sont ces enfants qui la rendront heureuse et qui seront sa gloire et son honneur.